Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 taríke Marc, 2025, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi Vision hóboror surkí ókkol. Cokpuror toónor Coktalong Musolman rifuzi kemor dhake maik bom fúçiyóre Rohingya ókkol dhoorot asé. Maungdor uttore atokbadi Mog bagiye Rohingya ókkolore nizor farattú niyolai di górguccí ókkol ehón besáhara óigiyoi. Militari kaunsil dron ókkol Mondu toónor mazé gúrafira gorónor zoriya Rohingya ókkol dhoorot asé. Boidecór hóboror surkí. Israile ceasefire cancel gorí baade Gazzat hamla gorí 400-or uore Folostini mari félaiye. Hóboror húlasa. Arkan Cokpuror toónor Coktalong Musolman rifuzi kemor dhake maik bom fúçiyóre rifuzi ókkol dhoorot asé dé híyan zana giyé. Musolmanor rifuzi kemor dhake asé dé Lecongkari ar Congsong Tongong e bosóror cúrur lótiyóre militari kaunsilye maik bom ókkol buwá gorí rakíle híin fúçiyóre januar ókkol luksán óigiyoi dé híyan zana giyé. Héndilla maik bom ókkol fúçiyóre Musolmanor gura fuain ar dhoóñr dhoóñr manúic ókkol luksán óigiyoi dé asé. Aró falona januar, goru sól ókkol becá beci zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Musolmanor kemor dhake maik bom fúçonor zoriya ehón kemottú honókiye no neeler bóli rifuzi kemottú uggúa maiyafuaye hoiyé dé híyan zana giyé. Uggúa 17 bosóijja gura fua nam óiye dé Kubukar, januari macór dusára haftat mazé Cokcin Tong farar dhake militari kaunsil maik bom fúçiyóre gomátir théng síri giyói ar matát mazé bicí zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Cokpuror toónor Coktalong Musolman rifuzi kemot mazé 1000-or uore Musolman rifuzi ókkol asé dé híyan zana giyé. Ar kem yían loiyóre militari kaunsil Terang Kamara 542 ar Terang Kamara 543, e Terang iínor dormiyanot mazé asé dé híyan zana giyé. Maungdor uttore Salifarangot mazé táke dé 70 gua Rohingyar górgucíre atokbadi zalem Mog bagiye bola zuriyóre bol deháiyóre farattú 2024 son Julai macór 16 taríkot mazé dhákor fara ókkolot niyolai diyé dé híyan zana giyé. Salifarangor Rohingyar górgucíre niyolai diyé dé hítarare Cóñço Gozibilot aró oinno oinno dhákor fara ókkolot mazé tákibálla hoiyé dé híyan zana giyé. Atokbadi zalem Mog bagi ókkole ehón foijjonto hítarare zar górot taré wafes zaito nodi, zeçé accíl héçe táka badde híyan zana giyé. Maungdor uttore Hawar Bilor tana cúkot ar atokbadi Mog bagi ókkolor gáñthi ókkolor dháke asé dé Rohingya ókkolor zaga cómbotti ókkol ehón híin atokbadi Mog bagiye beggún séng gorí félaibo hoiyé dé híyan zana giyé. Maungdor uttore Salifarangot mazé táke dé Rocida Begom, bafor nam óiye dé Muhammad Kasim, yó uggwar boc óiye dé 46 bosór, zibá nizor farattú niyoliyóre oinno farat mazé zaiyóre táker. E maiyafua híbaye Marc macór 16 taríkor din bínna 9 baze nizor farat mazé nizor gór duar keén asé saibólla giyé dé héçe atokbadi Mog bagiye mara dóra goijjé dé híyan zana giyé. Ehón atokbadi Mog bagi ókkole Rocida Begomore honó dabai ocúd goródde héndilla nái. Salifarangor Rohingya ókkol ehón ze farat mazé toitta sára loi asé héçe hái loi nofariyóre bicí dukkót asé dé híyan zana giyé. Arkan Maungdor toónor atrafot militari kaunsil dron ókkol ek dinot mazé duibar goríyóre gúrafira goródde Marc macór 14 tarík lóti ehón fañs din óiye dé híyan zana giyé. Dron ókkol gúrafira gorónor zoriya 250 gua Rohingya ókkol nizor farat mazé zaiyóre tákite hítara dhoorot asé dé híyan zana giyé. Atokbadi Mog bagiye Maungdor toónore furussaf goríyóre kabza gorí baade Maungdor Haindafarar thémo Bucó Tren Tuengore Maungdor uttore Hawar Bilor tana cúkot mazé aníyóre atokbadi Mog bagi ókkole sék goródde héndilla hóbor ókkol faiyóre tana cúkor atrafot mazé militari kaunsil becír borot takkar dron ókkol dinot mazé duibar gorí aijja fañs din mula gúrafira goródde híyan zana giyé. Ehón hon thaimot mazé aiyóre bumbari goré híyan nozanédde hétolla Maungdor mazé wafes nizor górot mazé ar farat mazé giyé dé héndilla Rohingya ókkol bicí dhoorot asé dé híyan zana giyé. Red Frequency ye hon thaimot mazé aiyóre drone hámela goré, híyan biccác nái de hétolla. Ehón foijjonto Mondhúr ekkúa duiyaró larácurgua ókkol nizor farat mazé zai no farér buli larácurgua Rohingya ekzone hoiyé de híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Israile ceasefire cancel gorí baade Gazzat hámela gorí 400-or uore Folostini mari félaiye. Gazzar sorot 2 háftar uore insáni modot bon gorí ar ceasefire razinama batil gorí Gazzare gíri rakí Israile am pablik ókkolore hámela gorér buli Hamase hoiyé de híyan zana giyé. Israilor raza Benjamin Netanyahuye ceasefire-or thaim baráibolla ham no goríyore, ultha ceasefire-or ham bon goríbolla hókum goijjé de híyan zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 46,577 zon Folostini mari félaiye, aró 1,12,041 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye de asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyé de asé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye de eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyaggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.